Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Cikgu Tutorial. Di video kali ini aku mau nge-share ke kalian cara membuat kalung dengan bahan kain perca. Untuk bahannya ini udah aku gunting berbentuk lingkaran dengan diameter sekitar 5-6 cm. Untuk kemudian yang kita butuhkan adalah tali. Ini gunanya untuk menali nanti saat kain percanya sudah jadi bunga. Lalu kita butuhkan kancing. Ini kancingnya bisa memakai kancing bungkus atau kancing jamur seperti ini untuk bagian tengah-tengah bunganya. Langsung saja untuk caranya. Ini untuk lingkaran kita lipat menjadi 2, lalu kita lipat lagi. Setelah itu kita jarumi dan kita lipit-lipit untuk bagian lengkungannya ini. Seperti ini. Kemudian kita buat lagi untuk bagian bunga yang lainnya. Seperti ini, setelah itu kita akan menyatukan untuk bagian bunga. Seperti ini ditarik, lalu kita satukan dengan bunga yang lainnya. Sambil kita tata seperti ini. Kemudian dikunci. Setelah itu kita potong sambil kita rapikan untuk bagian-bagian bunganya. Ini kita usahakan untuk bagian yang bertiras ini nanti akan kita tutup dengan kain. Jika sudah jadi seperti ini untuk bunganya, kemudian kita akan tempel untuk kancingnya ini di bagian tengah-tengah bunganya menggunakan lem tembak. Ini kita lem menggunakan lem tembak seperti ini.
Kemudian untuk bagian belakangnya ini kita tempel menggunakan kain lain. Seperti ini. Seperti ini untuk hasil jahitnya kita membutuhkan 3 bunga. Setelah itu kita akan pasang di bagian talinya. Sebelum kita pasang, kita satukan terlebih dahulu untuk bunga yang satu dengan bunga yang satunya. Seperti ini, jika sudah kita akan pasang di bagian talinya ini. Kita balik untuk kalungnya, lalu kita lem di bagian belakang. Setelah itu kita pasang untuk talinya. Nah, seperti ini sudah jadi untuk kalung dengan bahan kain percanya. Nah, jadi ini cantik sekali kan untuk modelnya. Jangan lupa subscribe channel Ciku Tutorial, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Semoga bermanfaat untuk konten kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.